Харушалахы девять, як Буренда. Халах порножен тонышлыхе берге паян терроризма, тада экстремизма хирич карежеген республика комиссия ларвинже галашириш. Терроризма хирич патшалығын жешмар общесында керешмелі. Хыружы ингеге була айыпсыр жензем созырланайшы, порнышран ойрылайшы. Специалистым терроризмын вежедесіне балырдайшы. Мызен политика ба нацы ыйдыве бедада тенбе жығыннызем. Чывашен куенебе лыпкы регион жутланад. Культура министра Вадим Ефимов чывашенре шереяғын халық парберінбе келіштерзе бұрынныне галары. Туслыға жиріпледестілебе нацы центрын ерді жезембе терлетіл бұлызем, шаврасы делізем ергелеші. Ларура ойрымақ Ачабыча хорусырлы хебе жығынны ыйдузем, чипілдер ішлізем дезе балыр трэш. Шамры гору интернета жезем булны негамжында выртынлық мар. Ушлықра вара экстремисла материалзем, наркотик, психотроплы худырсем сарына теслихсем чаша захтіл булашы. Интернетри тірлі субкультурызем де хошчухне сиенгюме булдарашы. Ачазен ясыняр баштараган сайцен ішне чарны шиделіксер. Візен урых ятпа тепру хутта ужылма булдарашы. Кунда аш шамыжын пулы жывы дегірлей. Шамры гурова каникул вогденче эже явыштар Візің ғушынже тірлі мереприятия зімбе конкурсым ергелені пиде білдерішлі. Узал жуғышта бұлмата да хура үшсен батне тұрдынма візің вғыт бұлмала мар. Кунда шиғынуда да масылы информация ғадырызен түбеде бұзық. Хажат журналда да телевидені бе, терроризмада да экстремизма хиріш статья зімбе видеороликсен вырнаштарны, яшкереме терісмар жылдан пырма девеш. Республика Гларым Вали Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.